რინა მარგალურ ნინას. ხელა დო კაობათე, მარგალი ჯუმალეფე დო დალეფე. ჩქინ ართ ზინჯხირიშე მონოხთიმე, ართ ნანაში ბერეფე ვორეთ, ართ ოხორიში ბერეფე ვორეთ დო ნენა არ მიღუნან, ართ ნენა ბღარღალთ. დო დღა მარგალური ნენაში დღა რენ დო გეგიხვამამთ. მარგალური ნენაში დღა გეხვამერი გაყვან დო ისა ხელობა დო შანათენ ვიყვათ. ჩქიმი ოყოროფონი მეგრელეფე, ჯუმალეფე დო დალეფე, შურითენ დო გუითენ გეგიხვამოფთ მეგრული ნენაშენ დღა. დიდი კოლხეფეში ნენა ვარ გონდუნასინონ. ნენა ნამუსთინა ღაღალაპდეს გუბაზიქ დო წათექ, ჩქინი მედეაქ. მეგრული ნენა დიდო მჯეში ნენა, შენახელი ნენაენ. მითიშენ ეზდიმერი ნენა ვარენ. დუნიას დიდო ნოჩინობე ჩქინერი მილეთიქ წოხლე ნენა ქაგონდინეს. ეკულეთი მუთეფექთი ქაგონდუნეს. მეგრული ნენას მენჯელი უღუნ თაქეთი დგინ. ემუშენი ქი აღანი მეგრელეფექ დიდო დულიფე იკიფან ნენა ოსკედინუშენი. მეგრელი ნენა, მეგრული ნენა, ხოშ ქართული ნენაში ართ დიდი ფესოენ, დიდი ფესო. ფესო ვარტაშინ ნჯა ვასქიდუნ. მეგრული ნენა ლაზურის ნუნგაფს. ია, ვთქვათ, ლაზური ნუნგაფს მეგრული, მთელია რენ. მეგრული ჩქინობერეფექ დიდო იხანდეს ლაზური ნენაშენი. ემუშენი ენთეფეს მთელის დიდი მარდი უწუმერ. თქვანი ნენაში კაპეტენობათენ მეგრული კალა ლაზურითი ოსქედინაფთ. მეგრულიქ, ლაზურიქ, სვანურიქ დო ზოგად ქართულიქ ისა ოსქედინასიონ ქართული ნენა. ვოწკერ მეგრელი ბერეფეს, ლექსეფე, ზღაპარეფე, გალობაფე ზოპონან. ხელებათე ცაშა ევულურ. ოხელით მეგრული ნენა. სქიდას მეგრული ნენა. ღორმოთიქ გისიმინა. მა ალაზი ვორე. მარა ჭიჭე ვორტდაშ ამბერი მარგალური დობიგურამ დო დიდო ხაზი მა. მარგალური ნენან დღაშქუნი გიხვამერი ორთდას. სამარგალო გვალო შხვა რე. არხვალა სამარგალო ვარ, მარგალური ნინათი შხვა რენ. მარგალური დო ლაზური ნანა-ნენაფეშქუნი შხვა რენ. დიდო მსქვა რენ. სქუდას ლაზური დო მარგალური ნენა. სქუდას მარგალური ნენან დღა. მარგალეფე დო ლაზეფე, დალეფე დო ჯუმალეფე, ართ შური, ართ გური, ართ ნენა. სქუდას ლაზური მარგალური ნენა. მურუნცხი დო მჟორა სტერი, ღალი დო მზოღა სტერი, ართ ოხორიშე გამაკათერი, ლაზი დო მარგალი, ლაზური დო მარგალური. რინა მარგალური ნინა. მარგალური ნენაშინ დღა გეგიხვამ. მარგალური ნენაშინ დღა გეგიხვამით, ჯუმალეფე, დალეფე. ჩქინ მარგალი ჯუმა დო დალეფე კალა მუ ვორეთ, ართ ხორცი ვორეთ. ჩქვა მუ ვორეთ, ართ დიცხირი ვორეთ. ჩქვა მუ ვორეთ, ართ შური ვორეთ. ჩქვა მუ ვორეთ, ართ გური ვორეთ. ჩქვა მუ ვორეთ, ართ უშქირიში ოკონოკვეთი ვორეთ. ართ ნანა-ბაბაში ბერეფე ვორეთ, ართ პაპული დო ნანდიდიში მოთალეფე ვორეთ. მუ კაი ქორეთ, სქიდას მარგალური ნენაჩქინი, სქიდას ლაზური ნენაჩქინი, სქიდას მარგალაზური ნენაჩქინი. კაი ნდღალეფე. ჯუმალეფე დო დალეფე, მარგალური ნენაშინ დღა გეგიხვამამთ. ანდღა მარგალურის ოსინაფუ დიდო ბეჭიტი რენათი, კათა ანდღა იხმარით დო ნენათქვა ნინა სქიდუნ ქიანას ოწირით. მარგალურის ისინაფით, იწიცით, იბგარით, მუ გინონანნა ვით. სქიდან ნენაფეჩქუნი, სქიდას მარგალური ნენა. გომორძგუა, მარგალი ჯუმალეფე. მარგალური ნენაშინ დღა გეგიხვამამთ. მა ვიწური ლაზი ვორე, თანურა გემოძინ დო სამარგალო დიდო მააროფენ. მარგალური ნენაში ნდღა გეგიხვამამთ. რინა მარგალურ ნინას. ჯუმალეპე, ამდღა ნანა-ნენაში ნდღან. ნანა-ნენათქვანი მონაშქუმთ. ნანა-ნენათქვანი სკუდაი. შქუ ათინაში ლაზეფე ვორთე. კვან ბოლის სელამი მეგინჯღონანთე. შქუნებურა იხაპართე. ამანი მუ გოკოჩონდურთან, სკუდაი ლაზური ნენა. მე სელამი მეგინჯღონანთე. მეგელი დალეფე, ჯუმალეფე შქინ. ნანი, ნანი, ჩე ხასანი, ანაქ რას რენ ბაბასქანი, ართ ხეს ხერხი დოკაჩერი, ართ ხეს გური მოკაჩერი. ნანი, ნანი, ჩე ხასანი, ანაქ რას რენ ბაბასქანი, ართ ხეს ხერხი დოკაჩერი, ართ ხეს გური მოკაჩერი. ჭიჭე ხასანი დო მა. ჭიჭე ხასანის აკრძალენ, ანი გოჩქუ ოკრძალუშა. ხასანიშქიმი 29 მაისი მარგალური დღაში ნდღა რენ. მარგალური ჯუმალეფეს გეგუხვამათი? გეგუხვამათ. მარგალური ნდღა გეხვამერი ორთას, ჯუმალეფე, დალეფე. კაობა თენსკიდით. გომორძგუა, მა ლაზი ვორექ, ომერი მჯოხოს. ამდღა მარგალური ნინაშ დღა რე, ჩქინ და დო ჯიმალეფიშ ნანაშ ნინაშ დღა. ჟური დო გურით მეგახვამანთ თე დღახუს. რაგადით, ჭარით, იკითხით მარგალურო. ჯიჩელეფს დაგურით მარგალური. ვაგიჭკოლიდუათ თქვან ონცეშ ნინა. რინა დო სქიდალა მარგალური ნინას. გომორძგუა, მარგალი და დო ჯუმალეფეჩქიმი. მარგალი ნენაში ნდღა გეგიხვამანთ. სქიდას ლაზი დო მარგალი ჯუმალოფა. ჯიგირო. ჸოროფერი, მეგრელი ჯუმალეფე დო დალეფე. შქუ მეგრელეფე დო ლაზეფე დიდო ორა მენდრა დოფსკუდით. მენდრა ნა დოფსკუდით, გზაშა მენდრა, გურიშა, ნენაშა, დინცხირიშა არ ვორერთ, ართი ვორერთ. მეგრული ნენა შქიმითი ნენა რენ. მა ეზმოჯეფეშქიმითი მეგრული ნენათე ბზირამ. მათი მეგრელი ვორე. ეზმოჯეფეშქიმი მეგრელეფეში დიხა გოვულურ. ვისინაფამ, ვილაკირდამ. შქუ ლაზეფე ჰაი ვორერთ, კოლხეფე ჰაი ვორერთ. მეგრელეფე ჰაი ვორერთ, ვაბღურით, ვარბღურათენ. მეგრელეფეში ნენანდღა გიხვამანთ, ხელერი იაი, ხვამერი იაი. გური კაითე სკუდით. ოქთინუ დოდგიტაშაქი სამ ქიანაში, რანწკალას ლოყანენაფე მარგალურიში. ირდას, იმჩხვანას ბეეფე შქუის. პოტე ვაგუიჭკვენდინას სოთი ასკუის. მაისიში 29 მარგალურიში ნდღა რენ, მორო, გეხვამერი გაყვან. სქიდას შურიმშინე მარგალური დო მთელ ნანანენაფე. კაითე ვიწიათ. მერგელი და დო ჯუმალეფეჩქიმის მერგელური ნენაში ნდღა გეუხვამუ. ხელა დო კაობა, მეგრელული ჯუმა დო დალეფეშქუნი. ჰანდღა მეგრელული ნენაში, ნანა-ნენაში ნდღაო. გეგიხვამანთ. მუჭო გეგიხვამანთ? მეგრელური დო ლაზური ნენაში ნანა-ნენანდღა ართ ნდღა ნა იასენ ორაშენი გეგიხვამანთ. კაითენ დოსკუდით. ჩქინი მარგალი და დო ჯიმალეფი, მარგალური ნინაში ნდღას მიგახვამანთ. მან მოლენი სარფიშენ 73 წანერი ართ ლაზი კოჩი ვორე. ჩქინი ართ ხორცონი, ართ დიცხირონი ჯუმალეფეს, დალეფეს, ბადეფეს, ხჩინეფეს, ბერეფეს, ჩქინი მარგალეფეს მარგალური ნინაში ნდღა მინონ გეუხვამა. ჩქინ ართ ვორეთ, ჩქინი ნენა ვაგონდუნასენ დო დიდო ორას სკიდასენ. რინა მარგალურ ნინას. ქარმათეში ქვალეფე ქოკოხედეს დალეფე, ამდღა ნენაში ნდღა ონ, გიხვამათ ჯუმალეფე. ამდღა მარგალური ნენაშინ დღა ონ. ირი მარგალი ჯუმალეფეშქუნი მარგალური ნენან დღა ვუხვამანთ. დოვიგურათ, დოვოგურათ. კაუბათე. ხელა დო კაუბა, მარგალი ჯუმალეფე დო დალეფე, ჩქიმი დიცხირი დო ხორცეფე. მუჭო რეთ? გეგიხვამუფთ მარგალური ნენაშინ დღას? ჩქვა კაითი. აკა რე სენ მოკითხვა. ნინასკანი, რინასკანი? რინა მარგალური ნინას. გომორძგუა, დალეფე, ჯუმალეფე დო მეგაბრეფე. ჯოხო იზეთი გემოზი, ჩხალური ვორე. ამდღა მარგალური ნენაშინ დღა რე. ნანანენა ხვალა ჩქინი ვარ, ნანდიდი დო პაპულეფეში, ბერე დო მოთალეფეშითი ნენა რე. ემუშენი მარგალური ირდას, მოგონდუნას, უჩოდინეშა სქიდას მა დო ღორმოთის ვოხვეწებურ. მარგალური ნენაშინ დღა გეგიხვამურთ. ხელა დო კაუბათ. მა ჩანიშანაში ჯემოზუნ, ათაშენური ლაზი ვარ. მეგრელეფე დო ლაზეფე ჯუმანა ონ ქომიშკუნ. არ მჯორა თუდენ დო არ ოხორი ოკორთერი, არ დინცხირი დოლობერი, არ თები გოთვერი. მეგრელური ნენაშინ დღა ხელერი მა, ხოლო არ ოხორი ამოლვერი, ხოლო არ დინცხირი მეგზერი, ხოლო არ თები ოკონჩხუნერი. ხელა დო კაუბა, ჯუმალეფე დო დალეფე. მა ხასანი ვორე, ხასან ჭურჭავა. მთელი მარგალი ჯუმალეფე დო დალეფეს მარგალური ნენაშინ დღა გებუხვამა. ნენა თქვანი თე ტელევიზიონეფე გედგით, რადიოფე გედგით, ნენა თქვანი თე გაზეტაფე გამუშქვით, ნენა თქვანი მექტებეფეს, სკოლაფეს დოგურით დო ნენა თქვანის ხუჯი მეჩით, ოსქედინით ნენა თქვანი. მთელის ხოლო ღვალეფეს მეგაჯულამთ. კაი გვითემით. ხელა და კაობა, მარგალი ჯუმალეფეშქიმი, დალეფეშქიმი. ნენა თქვანიშინ დღა გეხვამერი კავა. კაობათე. სქიდას მარგალური ნენა. მარგალი ჯუმა დო დალეფე, მარგალური ნინაშინ დღა გეგიხვამა. ჰაწი დიდი მანჭარალი რამაზ კუპრავაში ოდობადე დობადონა მირაფა მუწვარე ლაზონაშენ სამარგალოშა გეგინჯღონა. კაითე სქიდით. ოდაბადე დობადონა, ოდაბადე დობადონა, ლაზონა დო მარგალონა, ლაზონა დო მარგალონა. ჩქი ჸოროფაშ ჯუმალობაშ მეტ მუთუნი ვამოკონა. მითაშ ანცე წორორდით, ასე ზოხო ხვალე-ხვალე, მუშენ გოფთეს ჯიმალეფი ოლაზე დო ომარგალე. ოდაბადე დობადონა, ოდაბადე დობადონა, ლაზონა დო მარგალონა, ლაზონა დო მარგალონა. იფსარჩელუ ჟირ ხოლოშენ, შუროშური ვამიკაშენ, მუქუნეფიშ კინოხიენ ეგრისშე დო ლაზიკაშენ. ოდაბადე დობადონა, ლაზონა დო მარგალონა, ოდაბადე დობადონა, ოდაბადე დობადონა, ლაზონა დო მარგალონა, ლაზონა დო მარგალონა. კაითენ ბზირათ.